Բարեւ ձեզ։ Շաբաթ, նոյեմբեր 1-ին, Լաւալի Սուրբ Գէորգ եկեղեցին կազմակերպած է հանգանակային համերգ մը Քոլեժ Լաւալի մէջ, նուիրուած մեր հայկական հաւատքին, երաժշտութեան եւ մշակութային ժառանգութեանը։ Սոյն միջոցառման ելոյթ պիտի ունենայ գանատահայ Սփիւռքի Ձայն երաժշտական խումբը, որ ճանչցուած է իր աւանդական եւ ժամանակակից երգերու մեկնաբանութիւններով։ Իսկ հասոյթը պիտի յատկացուի եկեղեցւոյ մշակութային եւ կրթական ծրագիրներու պահպանման եւ գոյատեւման, որպէսզի շարունակեն ծառայել եւ ծաղկեցնել Լաւալի հայ համայնքը։ Հայաստան, մոռացիր այն ցաւը, որ գնաց, հաւատա լոկ սէրը քեզ մնաց, թող Աստուած օրհնի որդոց հայոց։ Հայաստան, մոռացիր այն ցաւը, որ գնաց, հաւատա լոկ սէրը քեզ մնաց, թող Աստուած օրհնի որդոց հայոց։ Այս առթիւ այսօր կը հիւրընկալենք Սփիւռքի Ձայն խումբէն երկու երգիչներ՝ Սեւակ Յարութիւնեանն ու Լեւոն Գարակոլեանը։ Բարեւ Սեւակ եւ բարեւ Լեւոն, ինչպէ՞ս էք։ Բարեւ Թամար, բարեւ Լուիս, լաւ ենք, դուք ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ, շատ ուրախ ենք, որ այս վերջին վայրկեանին միացաք մեզի Թորոնթոյէն։ Ուրեմն, Սեւակ, կրնամ երեւակայել, անհամբեր պէտք է ըլլաք, որովհետեւ օրերը հաշուըւած են այս համերգին։ Այո, անպայման։ Նախ շնորհակալ ենք այս գեղեցիկ առիթին, ձեր ծրագրին ժամանակ ընծայեցիք, եւ անշուշտ արդէն օրերը, հաշուած օրեր մնացած են մեր հանդիպման, եւ մենք ալ մեծ եռանդով եւ աշխատանքով կը պատրաստուինք, որպէսզի գեղեցիկ երեկոյ մը անցկացնենք Մոնթրեալի հայութեան հետ։ Այո, իսկապէս, այսինքն, Սփիւռքի Ձայնը իւրայատուկ խումբ մըն է Գանատայի մէջ, այսինքն պէտք է ըսել, որ այդքան ալ մեծ թիւով հայկական երաժշտական խումբեր չունինք, բայց իսկապէս ձեր խումբը ունի իր իւրայատկութիւնը, որմով մենք շատ հպարտ ենք։ Եթէ կրնաք խօսիլ, ինչպէ՞ս կը զանազանուիք ուրիշ խումբերէ։ Հակիրճ երկու բառով բացատրեմ, ուրեմն, 2019-ին, երբ որ միացանք, բոլորս ալ Համազգայինի երգչախումբի ընդմէջէն անդամներ, մեր, այսպէս ասած, երաժշտական համն ու հոտը ձեւով մը համընկնեցաւ բոլորս, բոլորս ըսելով ընդհանրապէս չորս անդամներ ենք, անշուշտ կը համագործակցինք ուրիշ արուեստագէտներու, երգիչներու, երաժիշտներու հետ, իսկ, այսինքն մեր տարբերութիւնը ձեւով մը նախ եղաւ բազմաձայն երգեցողութիւնը, որ ընդհանրապէս, նախ անշուշտ հարստութիւն մըն է ատիկա, որ մեր մեծամասամբ մեր երգերը ըլլայ ժողովրդական, ըլլայ շարական, ըլլայ, այսինքն աւելի քլասիկ դասական երգերը հնարաւորութիւնը կու տան։ Այսինքն ոչ բոլոր երգերն են, որ կրնաս եռաձայն, քառաձայն կատարել, իսկ մենք ատոր վրայ ուշադրութիւն դրինք։ Մեր քով-քովի գալը եւ այդ իմաստը ան էր, որ կրնանք նաեւ Սփիւռքի տարածքին ներկայացնել դասական, ժողովրդական, աշուղական երգեր աւելի բարձր մակարդակով, աւելի յղկուած եւ համերգային ոճի մէջ, ներքո։ Նպատակը ատիկա էր եւ յաճախ գիտենք, որ ժողովրդական խմբեր, ինչպէս վերջերս Համազգայինը հրաւիրեց Ակունքը, մեր ժողովրդական գոհարները կը ներկայացնեն, սակայն բոլորն ալ Հայաստանէն ներս են։ Նման, այսինքն, չըսեմ նման խումբ, բայց այդ գաղափարը, որ ունինք այդ հնարաւորութիւնը ինչ-որ չափով, եւ անշուշտ ամենէն մեծ կարեւորութիւնը, ցանկութիւնը, որ կրնանք աւելի բարձր մակարդակի վրայ ներկայացնել մեր ժողովրդական գոհարները։ Այո, իսկապէս բարձր մակարդակ կրնանք ըսել, որովհետեւ ամէն մէկդ ունի իր իւրայատուկ եւ մարզուած ձայնը, եւ շատ հաճելի է այդ ներդաշնակութիւնը ձեր չորսին միջեւ։ Ինչ որ կը հասկնամ, Լեւոն, ամէն մէկդ ալ տարբեր երկիրներէ կու գաք, չէ՞։ Ճիշդ է, այո։ Աւելացնելու Սեւակին ըսածին, մենք չորսս ալ ունինք տարբեր ծագումներ, բոլորս ալ մեծցած ենք տարբեր քաղաքներում, եւ ինչպէս որ ըսաւ Սեւակ, 2019-ին որ հաւաքուեցանք, հատ էր մեր գաղափարը, որ բոլորս ալ մեծցած ենք տարբեր տեղեր, ունենք տարբեր կեանքի փորձառութիւններ, եւ երբ հաւաքենք իրար հետ, այդ մեր չորսիս տարբեր տարբերութիւններ իրար հետ հաւաքելով մէկտեղ, այսինքն, ատիկա մեզի ցոյց կու տայ, որ Սփիւռքի ձայնը, այսինքն, նոյնիսկ որ տարբեր ենք, բայց երբ որ հաւաքուինք, այո, այո, ճիշդ է։ Ճիշդ է, որ մեր զբաղմունքը, այսինքն, professional աշխատանքը չէ առտուընէ գիշեր, բայց մենք կը ձգտինք եւ կ'աշխատինք փորձերով, փորձառութիւններով, մասնագէտներու հետ քննարկելով, որպէսզի ներկայացնենք այն ինչ որ կրնանք ամենէն լաւ մակարդակով։ Այո, կ'ուզեմ անդրադառնալ այդ արցախեան պատերազմի ժամանակ այդ երգը, որ արտադրեցիք չորսդ միասին, վիդեոքլիպը իսկապէս շատ, շատ տպաւորիչ մէկ վիդեոքլիպ մըն էր, չէի կշտանար, քանի մը անգամ գոնէ ես մտիկ ըրի այդ վիդեոքլիպը, վստահ եմ, որ այդ շարքէն ալ պիտի ներկայացնէք բաժիններ այս եկող համերգին։ Ուրեմն ի՞նչ պատրաստած էք Մոնթրեալի Լաւալի համայնքին համար։ Ուրեմն ատի ճիշդ ըսելով, 2020 թողարկեցինք Շուշիի ազատագրման առիթով, 2020-ի մայիսին էր, եւ աշխատանքը անշուշտ ատկէ ամիսներ առաջ սկսանք, եւ խորագիրը որոշած ենք «Իմ Արցախ»։ Այսինքն պարզապէս My Artsakh, Իմ Արցախ անունը, զգալով, այսինքն, այդ ժամանակաշրջանի խնդիրները Արցախին շուրջ վերաբերող, եւ այսինքն, գեղարուեստական ձեւով այդ երգերը փունջ մը դարձան, յայտնի երգեր Արցախին նուիրուած, կրցանք քով քովի դնել։ Հայաստանի մէջ Gata Band անունով խմբակը գոյութիւն ունի, իրենց երաժիշտներու օժանդակութեամբ, նուագակցութեամբ ձայնագրեցինք այդ ամէնը, եւ իսկապէս ատի հետաքրքիր աշխատանք մը դարձաւ, եւ մեզի ալ հպարտութիւն անշուշտ մինչ այս, եւ կը շարունակենք կատարել ժողովուրդի ցանկութեամբ։ Այո։ Իսկ Լեւոն։ Իսկ երգացանկի համար ես ըսեմ, ուրեմն, փորձեցինք մեր երգացանկը Մոնթրեալի ընել տարբեր ոճերով, փորձեցինք ամեն, ուզեցինք ատանկ մը մօտենալ, որ ամեն, ով որ մեզի կը դիտէ, որ հաճոյք ստանայ, այսինքն տարբեր երգի ոճերով։ Ուրեմն պատրաստած ենք ժողովրդական երգեր, սիրային երգեր, հայրենասիրական երգեր եւ շարաններ։ Մեր հետ պիտի մասնակցի կենդանի նուագախումբ, մեր հետ մասը Մոնթրեալէն են, այսինքն երկու հոգի Թորոնթոյի մէջ կան եւ մէկ հոգի մեզի Մոնթրեալէն պիտի մասնակցի։ Եւ ունենք նորէն եկեղեցիին հետ անակնկալներ պատրաստած ենք, կրնայ ըլլալ մեզի հետ մասնակցի երգչախումբը, տարբեր պարեր ըլլայ եւ հիւրեր ընդունենք մեզ հետ համագործակցելու համար։ Բաւական անակնկալներ կան ուրեմն։ Սիրելի հայրենակիցներ, ուրեմն մի փախցնէք այս առիթը, եկէք վայելեցէք Սփիւռքի ձայնը, վերջ ի վերջոյ մեր գանատահայ խումբն է, որուն ոչ միայն պէտք է քաջալերել, այս պարագային նաեւ շատ իրենց գեղեցիկ ձայները վայելել։ Ուրեմն, նոյեմբեր 1, շաբաթ օրով է ձեռնարկը Collège Laval-ի մէջ, ձեր տեղերը ապահովելու համար կրնաք հեռաձայնել այդ թիւին, որ կը տեսնէք այժմ պաստառին վրայ։ Ուրեմն, Սեւակ եւ Լեւոն, շատ-շատ շնորհակալ ենք այս առիթին համար եւ անհամբեր կը սպասենք ձեզի Մոնթրեալի մէջ։ Շնորհակալ ենք, Թամար։ Խնդրեմ։ Մենք ալ շատ անհամբեր ենք, եւ նմանապէս։